Ithini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lesi? Ithini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosiba luthini usiko lesi? Nami ngacishe ngamzonda owami umama, ngizibuza kungani singabanga yiziqumama, ngizibuza kungani singabanga thina niziqumama. Kepha yena wayelekhe eqhubekile nokusifundisa ukupheka, ukutheza kanye nokulima. Ethi akafuni sibingane ezifundile kepha ezinokulima. Ubethi yani esikoleni bantu abami khona nizoba zifundiswa, fundani okwala ekhaya khona nizokhula nifundiseke. Athi lapho-ke ayisoze yanishaya impilo. Ubesifumbathisa yona lebeyilime emasimini impino, nesizintandane ezinhle ngoba bezigojwa ngunina. Nami ngelilanga kwakwaxabana ubendle ngakhumbula ekhaya. Mama, ungapheli umoya. Imikhuleko yakho akaze yaphelela emoyeni, izinyembezi zakho akaze zawela phansi. Uyimbokodo yokuqina umama womkhuleko, isikhukhukazi esimantshwelentshwele. Mama, sekudala zikunetha izimvula, kepha kaze wamanzi waze walahla ithemba nokubekezela nokholo. Sekudala izinkulumo nezilingo zikuzamazamisa, kepha kaze wasuka endaweni yakho yokuba ngumama. Mama, ngimncanyana kepha ngikhulela impumelelo. Ngiyakhumbula ubunokusifundisa umkhuleko uthi uJehova ungumalusi wami, uyangalusela emadlelweni aluhlaza, udeka itafula phambi kwezitha zami. Sekudala sagana inhlupheko, namhlanje siyayala. Imikhuleko yakho iphenduliwe, izinyembezi zakho zesuliwe, izimfundiso zakho ziyamila kwazise wena ubutshala emhlabathini ovundile. Sekudala sashela impumelelo kepha namhlanje siqomile. Inhlupheko siyayala. Inkinga yaqala mhlazane kukhona okubekwayo ngokuthi asifani futhi kasilingani. Kungenzeka ukuthi asifani futhi soze safana, kodwa kubalulekile ukuthi siphefumula moya munye kumdali siyafana. Bathi akukho zinyane lamvubu ladliwa zingwenya kwacweba siziba. Benzeni? Ngiyabuza, benzeni? Bathi phola nhliziyo, thula nhliziyo, xola nhliziyo. Inyembezi zehle emehlweni, inyembezi zigobhoza kuhle komfula emehlweni. Lesi sithombe silokhu sibuye emqondweni, amanxeba akhe bopha igazi, manxeba akhe begeleza igazi, igazi lakhe ngilifanisa nomhlatshelo wezono, kepha yena ubengesisi isono. Kube ukuphazima kweso okulandelile kube ukudlula kwakhe emhlabeni. Kanti abesimame benzeni? Ngiyabuza, boneni? Kungani bebhecwa ngobende kanti bona boneni ngani? Ziyashisa imbongi zomdabu, ziyashisa. Imbhalobhalo iyakhula, imvunge iyavunguza ngobuciko, imbongi ziyacikoza. Woza woza m-Afrika uzolalela, thamela thamela nazi indaba zokuciko.